жерінде қаймақтар деп қояды ғой. Ашыған сүт, маған қарап бұйыған айран, іріген қатық. Өкше сүт өнінде болып не істеп жүрсің деп? Сен өзіңе қарап алшы, қазан түбінде қап-қарап қатқан қаспақ. Не болды? Мыналарға әлің жетпеген екен, маған тиісіп тұрсың ба сен? Енді өзіңді менің орныма қойып көрші, көрейін. Дайын. Негіз қатер кейіп шақтан да бар екен. Осы сөз шығарған адам ойын соңында маған жолып кетсінші.